Students, in this module, we are going to talk about the values in social work. We'll discuss that what kind of values are important for the social work practitioners to be followed in the field. And this is a very important topic because social work is a value-based profession. Now, we see that what are the values and how can we define the values. Values are the particular types of beliefs, and basically these are the abstract standards about what is regarded as worthy of respect and how much this is important for the human welfare. Social work is among the most value-based of all the professions, grounded in the concept of such as the justice and the fairness. Why? Because in social work, we are going to deal with the human beings. We are going to cater the needs of the individuals, and we are going to help the people. So here, our subject matter is the individual or the people. So we have to be very careful and conscious while giving our services as the social work practitioner. वैल्यूज़ जो हैं वो बेसिकली हमें एक स्टैंडर्डाइज्ड पैरामीटर्स प्रोवाइड करती हैं कि इन पैरामीटर्स पर जो है वो आपने जो अपनी सोशल वर्क प्रोफेशन की जो है वो प्रैक्टिस वो प्रोवाइड करनी है कि सोशल वर्क प्रोफेशन के अंदर हम जो है वो ह्यूमन बींग्स के साथ डील कर रहे होते हैं, हम इंडिविजुअल्स को हेल्प प्रोवाइड कर रहे होते हैं और वेलफेयर ओरिएंटेड एक्टिविटीज़ के अंदर इंडल्ज होते हैं. सो हमारा जो सब्जेक्ट मैटर है, जो हमारा यूनिट ऑफ इन्वेस्टिगेशन है और जो हम प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं वो इंसान से रिलेटेड हैं, और इसके लिए ज़रूरी है कि हमारे पास एक स्ट्रॉन्ग स्टैंडर्डाइज्ड पैरामीटर्स ऑफ वैल्यूज़ हों, एक स्ट्रॉन्ग चार्टर ऑफ वैल्यूज़ हों, कोड ऑफ एथिक्स हों, जिनको फॉलो करते हुए हम इंडिविजुअल्स को और ह्यूमन बींग्स को जो है वो वेलफेयर सर्विसेज रेंडर कर सकें. बेसिकली जो कॉन्सेप्ट जिसको हम फॉलो करते हैं सोशल वर्क के अंदर प्रैक्टिस करते हुए वो फेयरनेस है और जस्टिस है. सो ये एक स्ट्रॉन्ग एक बैकग्राउंड प्रोवाइड करती हैं फॉर द सोशल वर्क प्रोफेशन एंड द सोशल वर्क प्रैक्टिस. लेकिन ये जो वैल्यूज़ हैं ये ले पर्सन जो है वो उसको जो है वो चार्ट आउट नहीं कर सकते, फार्मूलेट नहीं कर सकते. इसके लिए एक्सपर्टीज़ की ज़रूरत होती हैं और इसके लिए जो है वो जो प्रोफेशनल बॉडीज़ हैं सोशल वर्क की उसकी ज़रूरत होती है कि वो इसको बनाएं. सो इसके लिए जो इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ सोशल वर्कर्स है IFSW और जो इंटरनेशनल एसोसिएशन ऑफ स्कूल्स ऑफ सोशल वर्कर्स हैं वो नॉर्मली जो है वो वैल्यूज़ इन सोशल वर्क प्रोफेशन जो है या कोड ऑफ एथिक्स जो है वो फॉर्मुलेट करते हैं. It is said that almost there are 3,000 schools of social work exist throughout the world globally on international level, और तकरीबन 4.5 million social workers are registered as professional social workers at international level. So social work जो है that is a profession, and that is not only a discipline, that is a full-fledged profession like all other professions. So इसकी जो accreditation councils हैं या accreditation bodies जो हैं वो इसके code of ethics और values के जो standards हैं वो या parameters हैं वो set करते हैं. Now, why these values are needed? So the primary mission of the social work profession is to enhance the human well-being and to help the individuals or the people to meet the basic human needs. So with particular attention to the needs and empowerment of people. So two things are very important for the human beings. That one is the adjustment of the individuals in the society, and secondly, the development of the individual as well. This is also very important. Beside only going for the adjustment in the society. So social workers जो हैं वो social work जो profession है उसका जो basic and primary mission है उसको fulfill करते हैं. और वो mission जो है वो क्या है कि एक individual की society के अंदर ना सिर्फ जो है वो adjustment हो सके कि अगर वो किसी मेल फंक्शनिंग का शिकार है और उसकी सोशल फंक्शनिंग डिस्टॉर्शन का शिकार है तो वो उसके एडजस्टमेंट हो सके, बल्कि उसको सोसाइटी के अंदर ऐसे सर्कमस्टांसेस मिलें कि जिसके अंदर उसकी जो डेवलपमेंट है वो पॉसिबल हो
और वो ना सिर्फ एक इंडिविजुअल अपने आप को डेवलप कर सके, बल्कि वो सोसाइटी की डेवलपमेंट के अंदर जो है वो भी कंट्रीब्यूट कर सके एज अ मेंबर ऑफ द social community. We see that normally the social workers work with the oppressed and the vulnerable sections of the society, the weaker sections of the society. उनकी जो वेलफेयर है, जो सोसाइटी में जो लोग पीछे रह जाते हैं, जो ऑप्रेस्ड हैं, जो कमज़ोर लोग हैं, जो किसी वजह से अपनी जो एक नॉर्मल फंक्शनिंग है वो नहीं परफॉर्म कर सकते, तो उनकी हेल्प करना है सोशल वर्क प्रैक्टिस के अंदर. We see that the historic and defining feature of social work is the profession focus on individual well-being in the social context and the well-being of the society as well. So a social work practitioner render the welfare services in a reciprocate manner, that on one side we are going to help the individuals for their well-being, as I have talked already, that for the adjustment and development of the individual, so they can contribute in the social functioning of the society to the greater and the maximum extent. In the second manner, we can do the welfare of the society as well, the well-being of the society. So this is the automatic result if we indulge all the individuals in the welfare domain of the society develop itself. So this is very important, and why to follow these values in social work practice is important, because this is the fundamental to social work, is the attention to the environmental forces that create, contribute, and address problems in living. So this is very important, that the individual should be provided with those kind of the social forces, and with that kind of the social environment where they can have the equal opportunities to get develop and to get prosperity and progress in the society. Social workers normally work to promote the social justice and social change while working with the people and on behalf of the individual. Social workers don't work in isolation. Rather, they work with the individuals by making them effective in the society and by doing their capacity building, so they can play their role in a very important manner and in a productive manner. So social workers don't practice their profession themselves. Rather, they make the individual self-reliant, and so they can contribute in the social functioning of the society. Clients are used inclusively to refer to the term client in social work profession. Normally we use for the individuals, but this term can also be used for the families, for the groups, the organizations and the communities. सोशल वर्क के अंदर हमारा जो क्लाइंट है वो कोई एक शख्स भी हो सकता है, जिसके लिए हम केस वर्क मेथड जो है वो यूज़ करते हैं. हमारा जो क्लाइंट है वो ग्रुप भी हो सकता है, एक कम्युनिटी भी हो सकती है, एक ऑर्गेनाइजेशन भी हो सकती है, क्लस्टर ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस भी हो सकती हैं, और एक ख़ास किस्म की जो कैटेगराइजेशन है कम्युनिटीज़ की कैटेगरी है वो भी हो सकती है. सो जो क्लाइंट की जो टर्म है सोशल वर्क के अंदर, वो एक बिग फिनोमिना है एज कंपेयर टू रेस्ट्रिक्टिंग इट जस्ट टू द वन पर्सन और द इंडिविजुअल. That is why we use different methods in social work. We use casework method with the individuals. We use group method as effective intervention in social work profession for the groups, and we use the community organization method with the communities. Our client has the broader meaning. Social workers this is very important for the social work practitioners to be sensitive for the cultural and ethnic diversity, and the social workers always try to and strive to end the discrimination, to eliminate the discrimination, to eliminate the oppression, and they work for the poverty alleviation, and they work for the elimination of all forms of social injustices in the society.
जब तक हम एज सोशल वर्कर्स जो हैं वो सेंसिटिव नहीं होंगे, जो एक कल्चर के अंदर जो डिफरेंट वेरिएशंस पाई जाती हैं, जो डिफरेंसेस पाए जाते हैं, और जब तक हम वेलकमिंग नहीं होंगे एथनिक डाइवर्सिटी के लिए, और हम जो है वो डिस्क्रिमिनेशन को ख़त्म नहीं करेंगे, इनइक्वालिटी को ख़त्म नहीं करेंगे, इनजस्टिस को ख़त्म नहीं करेंगे, तब तक जो है वो हम जो सोशल वर्क का मिशन है उसको हम अचीव नहीं कर सकते। जो बेसिक ऑब्जेक्टिव और गोल्स हैं सोशल वर्क प्रोफेशन के, उनको हम अचीव नहीं कर सकते। और जो वैल्यूज़ हैं सोशल वर्क की, वो बेसिकली फेयरनेस और जस्टिस है, कि जो तमाम सेक्शंस ऑफ द सोसाइटी हैं, तमाम सेगमेंट्स ऑफ द सोसाइटी हैं, उनको जस्टिस जो है वो मिलना चाहिए, और एक फेयर प्ले होना चाहिए सोसाइटी के अंदर, जिसमें कि तमाम जो सोशल एक्टर्स हैं वो इक्वली कंट्रीब्यूट कर सकें। Now we see that if we believe this, and if we develop this kind of belief as a value in social work profession, we see that these activities may be in the form of direct practice, community organization, supervision, by conducting the consultation session, by organizing the workshops and the awareness sessions with the people, and by doing the advocacy and the lobbying for this kind of oppressed and left behind segments of the society, and by doing the political actions at the different forums, and by formulating the policy development, and by playing our important role in the implementation of these policies, and by giving the people awareness through education, and by conducting the effective researches, and by doing the evaluation of these different policies and programs which are rendered for the development of the society. So basically the social workers seek to enhance the capacity of people to address their own needs, and obviously we do work for the capacity building of the individuals, of the communities, to make them self-reliant, and so they can cater their own needs, and they can contribute in the society for the other people and for the other groups of the society. Social workers also work and also seek to promote the responsiveness of the organizations, the communities, and other social institutions to the individual needs and social problems. So not only we work on the individuals and the groups, rather we also work that there should be a very congenial social environment, and all the organizations and all the communities should be responsive to the individual needs, and they should also create that kind of social environment in which the individuals can adjust themselves, the individuals can develop themselves, which is the ultimate objective and the value of social work profession, and that is how the societies can develop itself. So this is very important in social work profession.